chuirde tá fáilte romhaibh. Táim sitin seo i Studio Cuan. Fechad amach ar chuan na Gaillimhe, ar cheann mhórnas géirdúil tras an chuan wein. Tugam cuirí íhanis, an lá á Gailinn úr níg agus a bheling an seo a Cuan an Cheoil.
Fáilte roimh riúis le go Cuan an Cheoil tá mé seo I damhta Muireann Nic Amhlaoibh fáilte rót an seo. Míle buchas go hála bheith sem an leat mar scanná. Duine mé rud a cinnt sara ríméad a raig leis a gaint. Ja, gan dat. Éime nach chnoic. Ja. Tabate fuar felloch o hier hiúil sléit agus galanta Alíil sa chid céir da den in se chid mar a gurb tAmhránaí Ceol púdar go teo hir héad leat is go maith muid réim Is Vater mich immer nach das Verjog skandal noch de gam agus
sa dal ar fara agus sair or san of fulan Shark Oracham Meshal Fachilti Expala Nadruchta Marawai Membach Nuanlon Erenad an fies an pok eg boaroch naini binne yeginig shement san choin var Mágad a bhuireann. Táid an seo an radio na Gaeltachta sa spidéal agus an chlár atá bonagainn inniu ná Cuan an Cheoil agus tá Muireann Nic Amhlaoibh i mhaanta a bhuireann. Aliam. Hi. Chabastit. Well, is as Círí dom. Círí. Chorca Dhuibhne. Is an sanna tógach méid an gaiid is mó, cé gur rugach méid ina sir. Rugad tú ina sir? Ie. Bhí dead mar bhainisteoir an gcóircham na mohan san agus bhíon jab céanna gahan san i léire i lán léire feag tamil de bblianta chomá, so chéad cúpla bliant am héal bhí sam rachtantir i lán. Agus an san de bhagamar go dún chaoin agus Támán ó hén is dócha nó in aici leis. Agus tá mamas dad fósán, Fergal Macaulay agus an i Moynihan agus mi githar Malachi. Mar fríomhide is scoil rún chaoin áit bhfuil me leanaí hén freastal inis, so saoil úntach an sanagain agus is minic i chéimánta a líam agus. Is minic a bhí mán, tá sé ráite go minic ar a gláir seo gur an tunnachar atá ag a dún chaoin agus ag Chorca Dhuibhne orm mar ghuine as éalaíoch am leá clia agus a thug a fuairmach chuid scailíne ó maithir agus an sin ó bhaintear chunamara is scoil arcáin chomá, so anna chuid tunnachar i teacht i mar ró ach sa deatoch mór par a teir siad am leá clia. But chumar na go dún chaoin agus do bhí mar a caint fí líis ní gála scaoin dem líis a bheith ag malaí agus is ag malaí a ghanamís hís ag bun mhór na Caroline
Sí lís in íon chálaigh dálaí Dálaí na leáin. dálaí na leán agus boscadóir agus cósa a bheit linne cósa béaldar is rilí agus bhí sé anna bhór le maithir agus is bhuaig go bhór anna chuid do cheol, Ó dálaí. Se. Fear anna chinálta a bheith dálaí nach ciúin cinálta. Thug sé bosca ceollam. Nuair a chonig sé go raibh sais símagums na faoin, thug sé dom bosca ceol. Wow. How long é all right? Agus dálaí agus I retharacha agus I siúd go mórhór I siúd a tháinig ó na leán ach an seansrám in úchaín a gcónaí anna chárdú le na hógánaigh. Bhí ar gcónaí cárdú lumsa mar strán séir. Bhí ar oscailte mar dhaoine déanamach agus stocha agus mé gaiirí níos go bhacha an 6 deire ré a bhí ann líam. An na seandaoine san go raibh an star san go raibh an saoil san tréis bheithe có ar na leán ach fiúháin ar a míntír na seandaoine bhí mór hímplar bhí rudaí ag athrú go tapaig agus bíad súd an dram deireanach is stocha go raibh tréis an seannahéil san marachtain sa seannahéil san marachtain tíd agus Tá gachrad an dhifriúil is an úchaín ach ag an am céanna stocha go bhfuil ceols cultúr scoiling agus severas ann fós cinnte ach braham anna bhaich go raibh deise gom aithne a bheith gom ar na daoine uaisle san agus fáil an bhatha. Tá tusa ag cnósach orainn ó bhí tú ó go má. Tá. Agus caihanna hits tú amhrán ó an crín leat fiú a raibh ann gur gúirta le tain. Smaile mé seo, smaile an saoil seo, smaile bheith lorach, smaile a bheith fólam, smaile bheith casa. Is cílam na huaráinna dul a bhaim a romsa. Achas mar sin an fealsúnach da go baile agus is doch an annach dáitena tá sé marall ar an amhráin agus ní sé marall ar an téá rá. Agus cinnte dhíimiidir go mór a bhaimar am nar bhí anna óg ach bhí tamil de bhléanta ann go dtí grás stoch gur sé de bhís nacha gom tuairt fé cheann os cór an fphobal ach an sás an súd beidir ag go baile ag tacht le chéile nó pérad, bhí tamil bhathán is stocha bhí níos má taí gom a bheith sim an Ceoil le maithir ach bhí dúla gom sna huaráin anna ghúil go dó. A raibh chuirt ar dhaoine ra daoine go rá stóras áráinna go baile. Ja, da bhí agus tá. Duine thug annach chuid dom ná Ben Lynch ón riasc. Fear uasal. Agus bhín Ben fós tuairt áráin dom. Fuair annach chuid ó hémas gandát. An is Eileen mar luas de máire ní bheag lé do bhaintí mé nar bhí anna bheag héimiist ar fad na leanaí go dtí brún na gráige agus bhíoh ranganna áráníochta an. Sa bhrú, ranganna mór a míltecha. Agus díreach muinte na háite dú spáire a rainn an Ceol agus an san is tócha chosca pleat lia. Sin na hálaigh actually chosca pleat lia is tá déir díon alscoil ar go dtíon cláiste lína agus dulgus séisiúintí Ceol an san éireach orm amhráin rá agus ní raibhann aird san daoine a chana im leat lia an uair sin is atáis agus bhí sé neamhgnáthach amhráin a bheith sa séisiún Ceol. Agus ní raibhann aird san ceoltóirí sásta amhráin a rá. So bhí sé sin difriúil ó chiaí aber. Agus de bhór san éireach orm níos minicí amhráin a rá mar stocha go rás beáiní neamhgnáthach ag an am. As san beidir bhórs breisttaí a bheith chana os cór daoine agus dígarní. Agus bhí sa chur aithne ar stíl na difriúla amhráníochta agus siimiint agus na héanaí agus chós leis an grúpa danún san agus bhí taistil agus so bhí sa súisteach an Ceol sa ar fad. Ní go dtí beidir déimlíonna in dhéag san agus mé thar lear agus a siimiint an tamar fad. Fé mar a bhí sénig na tros na mór fada san. San son a bhisála san baile agus a higus. Dúirmar a bhí sa taistelas chur aithne ar cheol eile se higus an severas a bhí gom go baile agus
Yeah. an sean sa bhílam is sin a bheith gom. Agus an son gan dat nuair bhí me leanna í hénig a gom ní a bhfuimach boga a bhaile agus go méachan. Yeah. An taihí síl sanna agus an tógann sanna chomá. Yeah. Yeah. Well, tá rudí íomhne fós ag go bailile cé go bhfuil an saoil an dhifriúil agus tá saoil íomhann ag go leanaí. Yeah. A chuirde, táid an seo is Studio Cuan, Radio na Gaeltachta agus seothagaí Cuan an Cheoil. So seo ócam a frísún árán ó Chonamara a chéimar. Mar leanán ó chiaí. Yes. Agus the hare and the corn. Tá nach chuid a buint le bheith sin na fliúte, aber an fada han tú á haiminn sin was tú lu go má? Fadar is go háirlik ná hasasta go had go men im bhailedóir. So chachas tamil de bblianta scráfáil ar bhailín ag scréfáil agus gaiirí go rófáilm. Ach bhís ná fadóga haimint agus seanna cháir le dad Peg Ryan a bhí ciad blian díis an tatan chatte fair pléige. Bí Peg a chur I Jona flúte me. Agus stocha gros den ó héine gro ag nar hosní sé. Agus stálan go bhfuil aní cheangel agus cheangel aní as idir an adóg mhór agus bheith canna. Agus an túsáid scábhóg agus an péir agus brehan an flút níos mó a sé physiciúil an tú chur de chur péinistechan. Tá, Tagan an air ó leis. An chud éir a castáil. Yeah. So tá an cheangel san idir bheith canna agus sement ar flút stálam. Bhín tú tréáil agus tú siimiid ar lí. Well cáirn siad lena chéile. Cáirn siad lena chéile. Agus is tócha go sein fá fún máil agus tuiscint na bhocail agat I daiginne so. Cinnte. Fáíocht. Braham nuair bhín fán máil a heiminte gom cloisiom ar a bhliút aber cloisiom na focail I cheann ar nos go bhfuilm saisach an I cheann. Se.
Agus bhfuil faoin a thugan faoi sibhréit nó bhfuil faoin a hasna amach a daigin an rá leo. Ó ja, bhfuil an ceann is fearlam agus an cuine is mótha gom stocha de cheol ná an part sa part na bucaí. Sin an chiad fan mála almís riamh bhí sé dálaí, bhí sé dad, bhí sé tam as bhí sé just Tam na hinne sé. tam na hinne sé, bhí sé muintear na háit go léir. Agus slucht dálaí is an glán san a Ja, dána sé lúte leo, óin is fi lán. Óin is fi lán í bháin agus... As bhí na focail tam na hinne sin san agus thug tam na focail do ráid agus dúirt sé níl ceadan tárán sa rá má nach chreidan tús a scíal. Bhí na focail go go bailile feag stór agus nírás ná céalaíanamh den bhain agus na focail cons mar chuirfáil chéala iad. Se, uirnta bíon job a buint leis sin a bíon. Agus an san uirmháin a ríist just sé himpis choslís an leabhar agus an san a bhéad a ríist faoin is tríolas agus ar chuú sé cinn hibre se. So beidir raibh an táí gart an érád nó dhéigint. Agus beidir gur bhí sin élium, Cad é an scéal a gáin leis mar sin nó? Well, de bhí fear má i gcíascach agus chála sé an fánsa tachaige ar an gáid agus chug sé bhaile agus bhí bhailínaige agus cháirlaigh sé an bhailín agus os na sé siimint dúigh ahar sí anna bhar an bhain a chála sé ar an gáid go dtí gur cheap sé gur sé trí sépé an díanamh dá agus thug sé part na bucaí air agus há daonó hin sé rá beidir gur fuim na rón a bhí ann nó míl mór a gcuineh an báid aber cinnte tá struchtúr 6 neamhgnáthach aige agus nótaí neamhgnáthacha ach smailm bheith chuoine bhar sin mar is minic a chluisean tú ceol sa ché ag go baile. Gáir am marm sé ar bharachnic agus nuair bhíon an chuid féide a gcuineh an tí aber chluisean tú na nótaí seo mór híimflirt an tamar fad, so ní héanúna go bhfuil ceol a teachtas san. Mór a spórtaí.
Gurb Sanna me amhránaí is go bhfuilm sarachsa is ní bheitsa an salsa ach go mlaig an clár is cad sa fin túirt féin leis isteach ní tainib leam ach cad túirt féin is a bhuain an sa caithfidh imeachtas ach betsa ag bhínin nad bheith isce sa trín is ná dénig éinín leis an drám chias a las is ban ón suashi me na hánig ardhuinn. Cad bhí beauty das an i lein. Leanú leis na leáin. Denna mé leo, Seo orainn fé bhád fé naibhóg. Agus beauty a bannam don mád agus bhuaig sí rás mór roiig fiúntrá agus 8 sa 8 8 sa 8 agus stocha bhíidir chomórálach gur comach an áran sa gur bheith seán a daon le a chum. Seán a daon le a chuig goach sa bharige chun iad dáil tú isteach. So dí nocht. So Stephen am sa mar tá sé ásach éireach agus tá mórtas cinenne an stócha. A ghuairla se chuntas beauty das an i lein na hána sí chuin go cúma ábhailin chuislein na háring sí clú le clúm a farir a doráig is go bhéir na cú gar le lú a thugann sin rás do hánig na brúd é Cuan in eistear harmán na dhéanú de clú sí siúd da bhreagas go cháid nuair a chuirdar sa tiúil i gúr sa fada na tará bachasúil le biúgal
fiochaig na mráid. Noirach nach sa mábhiú tí chum tachtar móna. Siad a gamar go gláite I ggóthar ag léine gáláibh. Níor chéad is má thuil dá ciú nó go bhairis an lá mar bhí fearan sa dúnte go cúlas an chuideile sa. Níor lagáin a ggéin do dhéanach sin de réanáil. Ná na gleanna bhróil tá thuig fehhaní míle. Ach í féine go dtíon na sna lachéine chanáb. Snar bhá goil a dúirim go múthaidí starin an rás. Sa hartní fáineoir go chorlach go barí do bhear. A bhíc na dámhar nar cáineach snairíoach riamh. Mar tá siad a rá gur tú máistir táhain a sair. Is má charad do lábheas sí sásaí déanamh na naamh. Casach mar hiúlta go dún chuoin me tamil de lá. Ní rás am chun iawn ach o goni seasamh na bart. Da chras le scaunre sca hauris go raidish in van oil. Is da nioin an daim tá raun a farma san ilan. Tréis bhfuil ráit in í hásín se maigin na fós. Nú go grátha sibh láimhlim ará gur machchan I jód. Nuair a thacaigh an bás is gan cóide gamsa níos mó. Go dúir formach ná thar sáile marmh nó beo. Go deas. Bútí deas. Tá Muireann Nic Amhlaoibh an seo I hánta I gcóin an Cheol I créile I radio na Gaeltachta. Yeah, so bhí tú in danúdar tú. Da bhí. Cad is mar a tharla sé sin. Bhí cards im leachlí about recession. Chuir saithne ó sin Macálaí an bhailedóir le danú na bhí samreacht na timleat liad almach tí an sesiún tí Ceoil san agus ré orga ba haim leat liad. Ag an am mar go raibh an erid san ceoltóirí de friúla ó cheann ceann na tír amreacht na timleat liad. Nadidir bhfuil sé fós mar sin mar stochúil se bhadar níos deacrah amreacht na timleat liad na leiantasa ach an son an óir sin. Da bhí gang mór gré agus bhí le héadí Muireann ní bhaoinnig chomá amleat liad agus da bhí Dave Donahue nach déiles agus Steve Larkin agus Mick Kinsley agus crú úntach a péisceile chuir saithne ó sin. Bhí miste simmint sa cobblestones agus slatteries agus mór hímpel na carach agus an son thugus fé ollscoil limaní chan máisteachta dhéanamh sa cheol tradiisiúnta agus bhí sé sin críochna gom chur ó sin léachrum le rálam go raibh Ciarán ó Galabháin Cara mór lemanis an tAmhránaí a bhí le danúig an am. Bhí sé dírig meach tarnáis an chláiste agus go raibh amhránaí nó álarg acá agus meachsaí me gom dá deach sa grúpa. So bhí díreach tí an cuasa máisteachta san chríochnú agus tréiste mé sinna bheitdianta gom chuas díreach go díon rainn. Sios go múnís máthir chunacha gaf agus an clás san fad a bhí I dachas a bhí ann agus inas cóide mór a hí san gohfuil anna bhór fós leo agus spreálam éineach ar Ghaeltacht eile chomá agus muintear Ghaeltacht eile. Tá gacha an Ghaeltacht difriúil. Difriúil, agus an daoine beáinín difriúil ach fós ha fiantas an goléir ach Ghaeltacht, Péiscéile dhéanamar an talbam agus bhí sé dhéanamar album is tócha leistigh de seachtain agus an son bhí ar móthir le hála sé go toban in anistam nach mór agus níor faoin aithna go mar na lad eile so séisiir chu bhí annas mé héin so bhí sé
sé de friúil, agus bhí sé dúláánna chuirnta mar bhís mar an taon bhean sa grúpa, agus bhí mar dhéanamar nuair bhí mar anna chórmach bhí os ciún cháchéad gé gnáid na bliana a dhéanamh againn for bhór có thar lear. Tros na mór a fada, tás go héine líam. Ó sé déanta go. So, I mean, I dechas an héine bhí ann, agus do bhainse taithí státe dom, agus do bhainse dom chunas réitiúla daoine stócha, agus chairigh sé le ma chuid Ceol, is ma chuid aráníochta go mór, agus churis aithne híre eile agus do bhfuil sa uach ceoltóirí eile nó is fearla mar dáin. So bhí sé sin fád go húntaach. Socha an san tréistam na lenaíomh gom bhí sé bhadar níos dúláníomh I bhad ó bhaile agus an ad san na chahabh móthir. But am an háscar dhéanasa agus hála sé an am cheartta a héil, mar níor vis gom cad a bhí ar siúla gom, níor jabbar bithe gom, níor planar bithe gom. So bhí anna bhaich. Agus níra bhí máistrucht denta go. Da bhí. So bhí cinenne denta go clí leis a geol a rá. Well sé hitteach am lá líana bhí sa cahabh níos mó ama a semint Ceol ná sa chláiste. Sé, ok. Agus as san tháinig beáí ibre impró, agus ní go dtí an orsin gur ris sé lomastocha go méidir go méach slí bethe a chóirtaigint ann sa Ceol. Agus just stocha titan rodí le chéile. Táid a radio na Gaeltachta, táid I Studio Cuan, agus táid faoi bhain cainte le Muireann Nic Amhlaoibh, agus is mis sé líam ó maon lí, agus tá fáilte ráh a riú isle. Bhfuil mí na chuir. Ráitas mo cheatí lá chéire. Ráitas mo cheatí lá chéireacht amach na sléite Cuan. Nu I leanín war le ménig mar a den na hen can suin. Ansú da bhíoch nead ag an bhíoch dó vis an fillar ag cais Cuan. Agus mi sé agart Chundés was solas san leabhrewan. Sayadí nach noirach an scéile Gari mi tú nach ar bhuaim Mar gur heall is den sagar na dean fá me valert orainn san waig Dag is bach danaf sa tal sa me smach Táiseach agus nachtar na sléite gus mi sé leom ein dáisiú. Ag fechins chavecin mas ber van a bhí bacalach per loch fiún.
Hilara komina venes shis bavine bel non lut Stawain shemachum in henar da fokin shabel godalu agus lean sagar the fós mé ag mished drona man Erin kele Harlíonn sa chlár seo amanta ná tugtar tob chumadóireachtar. Inar bhuine mit sílas just rud éigeanta himint rud éigeanta chuma on the spot. Scothraíonn sé seomra. Well, A minor. Téach an flúte. Aber nó spéidir na cuine bet na mrá cuinte.
finní agus scéil na mná nó bhá go tú an túl bá chúras bhíl se blá nó bhá go tú Valentine agus bhfuil sí na clí marathon. Agus chanicus ein dara O chanim gilena finnen agus ceolmhar Nic Amhlaoibh bachúra spavíl se blá Nic menda Valentine is ní roshi Lockley Marathon Nuair bhím sé chala mínos líon bhrím chléif Smeim líidir chunagaibh gáil dagan an drúcht an éir arúní sa chagur níl fartacht mo chúis ach ag dia is ganarna lach falla na hallas mahúl
Níor a broig ar bir a gacha sin ar a gacha sin ar a gacha sin ar a broig ar bir a gacha sin a cabín ar na clóca gruggiú é ar a hiwach le cyn tíine roigiú é ar a hiwach le cyn a cele tratóra Ramach ríma hema sin ma hema sin ma hema sin Ramach ríma hema sin ar maidin go tróna Hegadol scoil bhí sé mar sin ma hema sin ma hema sin Bhídol scoil bhí sé mar sin is a leabhrí blí ina fóca roigiú é ar a hiwach le cyn tíine roigiú é ar a hiwach le cyn a cele tratóra Ramach ríma hema sin ma hema sin ma hema sin Ramach ríma hema sin Wadin go tróna A chuirde táid an seo is Studio Cuan, radio na Gaeltachta agus seothagaí Cuan an Cheoil. I me haanta a nocht tá Muireann Nic Amhlaoibh. Muireann táid chóthásach gúil tú an seo léinn. Gur mágad líam ha bhaint irid a bheith an sá leat agus a caint is simmint agus cuoine cín das a chuma.
Teach ceolmhar agus sé. Da bhí cinnte agus is... Agus teach fáilteach. Gan dá, da bhí móthúis mathirí anna bhórla, dóthúis mathirí líam, agus da bhí cuairteoirí gcónaí sa tuigeáin agus eisteoir agus fille im a bham, agus gan dá eisteoir do bham chomá, so bhí aithnecha. Bhí aithnecha ón tail. Ar chéile ón tail san, agus so bíon rudaí cruthacha a gcónaí arbon ag an mert go bhailedóir dad gan dát mar sóldait agus píomhire na píbí móra. Agus, just bhí alín agus dáin is dócha sa tig agus bhíoch filí agus alíontóirí agus ceoltóirí tacht siad an tí an tAmhránaí fad. Is málim ará go bhfuil an tíige gom héin an part céan a gine isise go baile agus is beálam like fell láthir ní dónam go dtuigeann na leanaí na daoine go bhfuil tréis a bheith sais fnach sa spare room nó fiú bhstig ar a gúit ach tuige siad amachchansa den severas atá ann agus na cóirde úntacha atá gain agus is dócha gur dála míomar an sort saoil san ó mamas dad. Cad a cheappa siad an isise ar a mór. Seacht maidin go dí tréisina de chiide an talafóin
le líne leabhar a bheith ádúr sa Muireag. Muireann an tanam bach nó tá sé damanta mas fír gan ich léir. A waid an bhana sa ríméad agus ceol tuair foscail orainn. Is a man an tsraith as a Valentine adúnaí. Leilena farí ó bí gagalach is a glíchan na Canaries a huairt a Valentine os na New South Wales. A chuirde táid an seo ar radio na Gaeltachta is studio Cuan, cos Cuan na Gaile bheith fechant amach ar chunta chlár ar cheann mhórne scéir agus muid ag caint ar an saoil mór agus ar gáirde agus an ceol. Lá sé go minic le fin comórt so níor chúise seach sa saoil son. No, cad fúta. Díanas, mar is toch a stáitse bhí gceist domsa. Yeah. You know, slóga. Agus bhí an inmh seo ar fad anam. Bhí dúrchas anam go minic le lingma óige, ach bhí suimhnas agus mílseacht sa cheol. Agus féin bhuinín. Bhí anna ein bhuinín agam ó hebh ceolde. Sí ní rah gomsa. Ná raibh? Bhí soccer sásta is sesiún. Right. Le daoine eile. Agus é bheith so síalta ach héit an tanamasam da men ar stáitse agus bhína crith agus curmach agus leanse sin a raig ar feig na blianta. Na blianta go léir go rás le danú fiú. Oh my goodness, yeah. Yeah. Sin tough. Yeah, agus éanúir fiúháin a cuiineh ar na bhís níos óige. Fiúháin da mena cuiineh ar dálisteach comórtas dhéanach sé sin breoid mé fiúháin a cuiineh. Brethúna sa stócha agus cáine agus an roií san ar fad agus fóg sé anna hamlar am a hiiscint gur sais leileiseocht atá gceist le bhein ar bhíseach a bheith ar stáitse mar sé atá sa cheanna gat an san ná go bhfuil tú tógasús le catá daoine eile cuiineh fútsa. Mas féad le scríile lei sin agus scríile le héana bheith á féiseach nó éit nó péród agus gur chomalaat agus an san bíon tú ar do thuainis agus bíon an ceol níos fearr gan dáach de thóg sin a blianta. Agus is dóchas sais perfectionist mé chuma agus dal rud ag raibh man raibh rudí dal imhró aber in árán nó sémint na éigent bhein annachráite go deo chuma, you know, so smaointe é sin ar fad. Tharlach sé sin amanta rumsa ach an rud fumsa ná go ráwas an stáitse a choragla rumsa ná stáitse an tail. An gná lá agus an stáit eile bhí cadúnas agam teacht amach as am héin ar an stáit eile. Sin éon rud. Agus is doch an sin meascathe agus furas an orainn ó ómaghaid agus ómahám. Furas ceol mhutha heilig siad isteach anam an ceol sin. Ní ra cainte buint leis in áíre, ní ra mór an cainte ach just ó chrí go chrí
So cuma cén sais gael a bhí adrin go hintilach dúil, bhí sé cruaig go minic. Bhí tangan Cheol agaibh. Bhí an gael ó chrí go má, agus is siad an geol a tháinig gur cothíoch agus bhí muoín agam as an héin mar cheoltóir agus ba chomilm faoi Cheoil amanta agus is cumilm fós really, you know, ach mar sin éon cantú meas a bheith go tartain an geol agus an locht féchanna. Cúpla part. Cúpla part, yeah. Part chulé. Part chulé go háling. ná lágadtíú bhuiin. A chuirde tá sé bhgéisteach le radio nó Gaeltachta táid i stúdio Cuan na Cheoil agus táid buint solt as na scéalta agus a caint óige agus ís agus scéal Muireann Nic Amhlaoibh. O bel Chorca Dhuibhne si tír morúni talú lem chríise dúig maiges fór me hínsir Mochrágadú
Magrádas leitis na nelt in orde Marach nach brianens gurnal for kolsan Binos gris na shield at nohen Istun chan riher na chlich le blanet Twair magrása na hraid an dangen na chun fion trais Cuan na cane na chauban oris leanol en galtir ma chug a brach gan mer far na mask san Bhuiben those a hog nor viesam Imalian rolin varn down Egas a Ceol nuns na cute Gelin is moilin a Chorca Dhuibhne Na menschen soed hier soch a varhen Eda droeg de shugach madin A kain so Ceoil le kors im hnauste Is lief en wold aan feoig na vare. A chuirde bhí sé de frihléid a gin go ó rúnchaoin sa teach. Muireann Nic Amhlaoibh againn mar an seo chuan an Cheol. Míle buchas a bhuireann mo cheolthú nar lagadíú go raibh tú a dreise go minic tú solt agus sport as an saol as seo amach. Le do chuid Ceol, le do chláán agus do chuid. Chuirde gur maithagaí as a bheling be mid arás an teachtain se chuain. An seo raidió na Gaeltachta agus Cuan an Cheoil.